wawazifumu lero ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mwana amene wapasidwa mimba ndi mchimwene wake omupeza. Mwana ameneyu dzina lake ndi Vivian amachokera mu banja la Agrevazio. Agrevazio anali ndi mkazi, china chilichonse chinali bwino, banja lawo linali labwino ndipo mkazi wawo ankawachenjerera bwino. Koma tsiku lina mkazi wawo adapanga ngozi, adamwalira. Zotsatira zake anasiya Vivian yekha pamodzi ndi Agrevazio. Ndi Agrevazio zidali zovuta kunsamalira mwana wawo okha. Adapanga chiganizo chokwatiranso mkazi wina mu chaka cha 2020. Atamkwatira mkazi uja, china chilichonse chinali bwino, koma mkazi uja adalinso ndi mwana wake. Kuti mu nthawi imeneyi mwana wake adali ali ku sukulu. Adawauza Agrevazio, ineyo ndi mwana. Agrevazio adaona kuti panalibe vuto pozindikira kuti iwonso ali ndi mwana amene ali Vivian. Anthu aja adambokhala limodzi ngati banja. China chilichonse chinali bwino mpaka na mwana wa mkazi uja adamaliza sukulu. Atamaliza sukulu amakhala kwa agogo ake, uku mayi ake akukhala ndi Agrevazio. Amakhala ndi mu chaka cha 2025 mwana uja adapanga chiganizo chokakhala ndi mayi ake. Atafika ku nyumba kuja, Agrevazio adamulandira mwamtendere. Adamba kukhala ndi mwana omupeza uja ngati mwana wawo. China chilichonse chinali bwino, komanso Vivian ankamutenga Stambuli ngati brother wake. Kenako Stambuli adasintha khalidwe, adamba kumkumaniza Vivian ndi kumamugona mwachinsinsi. Makolo ake asakudziwa, ankamuwuza kuti ukaulula ndi zakupha. China chilichonse chimene ungawuze bambo ako, ine ndi mayi anga ndizowapanga chipongwe. Koma mayi ake a Stambuli samadziwa china chilichonse. Ndawapanga zimenezi kwa nthawi yayitali. Ndi mu chaka cha 2026 ndi pamene Vivian anatenga mimba. Atatenga mimba chonchija, Miss Agrevazio adayamba kumfunsa mophatikizana ndi akazi awo, mayi ake a Stambuli, tatiuze mimba ndi andani. Ndi Vivian adali omangika, amakanika kuwauza pozindikira kuti Stambuli adamuwuza kuti ukazaulula ndi zakupha. Zotsatira zake amango adoja makolo ake amabisabisa. Ndi mayi ake aja komanso bambo ake Agrevazio anampanikiza mpaka adaulula kuti mimbayi ndi ya Stambuli, mwana wanu inuyo amayi, ndipo akhalako ndigona kuyambira kalekale. Anandiwuza kuti nkazaulula azandipha. Zotsatira zake anansakasaka Stambuli kuti nthawi imeneyi Stambuli adali atathawa, mpaka na nkhani ija adayitenga adapita nayo ku polisi. Ndipo panopa Stambuli wamangidwa pa mulandu ogwiririra mwana wa Agrevazio. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti makolo ena akimutengere phunziro. Akuluakulu, zilibe ntchito zoti iweyo ndiwe mayi omupeza mwanayo kaya inuyo ndi bambo ake mwanayo. Choti muziwe ndichi, ndi bwino ana amene mukwalirawa kumakhala nawo omasuka, kaya ndi mwana wanu kaya si mwana wanu, khala naye omasuka, ndipo angathe kukutulirani nkhawa zake. Komanso azibambo ambiri ana anu amakanika kukumasukirani, kukuwuzani za mavuto amene akumana nawo chifukwa chakuti mumakhala okwiya nthawi zonse, mumakhala olusa. Komanso ana anu akapita kunja, mwina wina wake wamenya, inuyo simumayima ngati mamuna kukafunsa zinakhala bwanji, chinachitika ndi chani, simumalusa. Fa mwana wanu akamenyedwa kunja, choyamba ngati mbambo ukuyenera kulusa. Wakumenya fa chani? Pitani kumene kuja mukafufuze. Ngati mwana wanuyo ali wolakwa, mpepeseni munthu uja. Ndi mwanayo amakukhulupirani kuti bambo anga ndilauza china chake ali nkuthekera, angathe kunditeteza. Koma ngati mwana wanu wamenyedwa kunja, inu kungozitaya, mwana uja samakhalanso ndi mphamvu zokuwuzani za mavuto ake, chifukwa chakuti anaja akamenyedwa kunja simumapanga action ina iliyonse. Amenya mwana wanu kunja, mumangoti amenya tabwera kuno zakhalapa, simumafufuza chinachitika ndi chani, simuwapita kukafunsa. Koma bambo zindikira amanyamuka kukafufuza kuti mwana wangayo ndi wolakwa kapena awo ndi olakwitsa. Ndiwo kazindikira zoti mwana wako uja ndi wolakwa, omamuwuza zimene unapangazi si zabwino, usazayambirenso kumpepesanso munthu uja. Pepani mwana wangayo analakwitsa. Koma osangoti mwana wana antibula kwakuti inu kungokhala andibe nazo ntchito. Ndi mwanayo ngati akumana m'mavuto sangakuwuzeni chifukwa chakuti simumatenga action ina iliyonse. Olo wina wake angwirire mwana uja kenako amupyeze, ukaulula kwa bambo ako ndi kupha, sakuwuzani chifukwa chakuti palibe action imene mumatenga. China chilichonse chimene chachitika kwa mwanayo mumangokhala chete. Ndiye ulakuwuzeni wina ukandigwirira, simuzitengera serious. Zotsatira zake munthu uja ampangadi chipongwe mwana uja. Pangani zoti ana anu azikukhulupirirani ngati kholo, koma ayikira kumbuyo ana anu.
ngati sadalakwitse. Ngati alakwitsa alangizeni.